Hi, Miss Danielle? Yes po. Danielle. Daniel po. Danielle. Yeah. Okay, you're having hair color po? Opo. Color? Anong gusto mong color? Gusto ko sana yung balayage. Sige, closer dyan sa mga ganong inspiration, ha? This is Javot po. Siya yung maglalagay ng color, mixing ng color. Ako na. Ha? Sige po. Go. Ready ka na? Ayan. Nakikilig ako. Ganda. Ang ganda ko. Yeah. Carry lang. Ganda. Thank you so much. Nice. Ganda. Kilig yun. Hindi ko ang ganda-ganda ko na lang. Yeah. Something new, no? Yes po. Yeah. Hindi ka na dark. Hindi Blandina ka na. Latina ka na. Thank you so much. Literal na bagong aura. Oo, bagong-bago. Thank you. And then congratulations advance. Thank you. Carry lang. Yes. Yeah. Yeah. Nice. Thank you so much. Go, rampa na tonight. Talaga nag-bright eh. Thank you. Yeah. Oh. Side ka. Pa-sweet lang pag ganyan. Pero pag gaganyan mo, yan. Yeah. Thank you po.